Naga ngaleili Indo-Myanmar leiret ngavei kaphin thakta kham khavai kala Free Movement Regime sailuishit khavai TKS na Prime Minister Modi li kapisang haira. Lui khavānaoli nongmei kakap kala Kuki shanao thisang kahai otshot huithili Bishnupur eina Churachandpur District li tension leihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao, Ringaophi Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Naga Ancestral Homeland li Indo-Myanmar border fencing kasā chi thakta ngasām khavai kala Free Movement Regimes FMR haimiluishit khavai Tangkhul Katamnao Saklongna Prime Minister Narendra Modi li kala Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla li kapisang haira. Indo-Myanmar border chi semkakhui arbitrary impose kasāna kaji hāngda achālakha eina panda khalei Naga ngalei ngakai khami historical injustice na da TKS na kapisanga. Achālakha eina Naga ramnaobing leiret makānda social, economic, cultural, religious, land hikathāwui ties leida rākahaina. FMR khuithui khami kala border fencing kahai china chingri kahai coexistence li shaikhuda kaji hānga. Border fence china mibingli sākaza mang maningla wildlife biodiversity lila sāzaya da hāngsanga. Kala drugs eina illegal immigrants aming eina FMR khuikathui border fencing kasā chi mangayimana da Saklong china hānga. Drugs menace kala illegal immigrants check sākhavaina da FMR khuikathui border fencing kasā chi total misconception na kala politically maung katā otna kaji hānga. FMR khuikathui kala border fencing kharā hi UNDRIP athishurda mangayimana. United Nations Declarations on the Rights of Indigenous People chi India na khayāshi phalungra kaji Saklong china phaningung ngasaka. Article 36 azingli indigenous mibing matailak eina international borders na ngakaimi kahaibing contact leikhavai, relations kala cooperations leikhavai mashun leiya kaji hāngsanga. Kala chi spiritual, culturally, political, economic la social maramwui vang ranu indigenous mibing chi leiret makānda ngashik khavai mashun leiya kaji hānga. Kala zatvāki kajili historical la traditional boundary li khayāshida vākhavai TKS na pohaira. FMR khuikathui kala Naga pamli Indo-Myanmar leiret ngavei kaphin hi yaruinala mamayāmana. Naganaobingna hiwui vang agitations, public rally, demonstrations, sit-in protest hikathā hi sārāshum haira da TKS na kapisanga. Lui khavānaoli attack kasā shokta khaleili Coordinating Committee on Manipur Integrity, COCOMI wui Farmer Wings na ningkakharik phongshok haira. Lui khavānaobingli mangak mi kharar maramli COCOMI Farmer Wings convener na state sorkar kala Central Security Force wui credibility kala accountability li khangahān sāhaira. Luili khangachee maleila katharan ot sāngasakra khala kaji ngahānda sāzada khalei apambingli lui ot katharan vāngasakra khala horzak kahai atam hāngkhavai demand sāya. Lui khavānaobingli ngakmi khavai sorkarna ngarari kahai chizi khami mamithura kala full time protections guarantee mamithura lui khavānaobing pangapāda athumwui luili ot sāki kaji katharan safe sāni khala matheithura da COCOMI Farmer Wings convener china hānga. Tarik 19 Pubala High Canal pamli shok kahai farmer akhali nongmei kap kazi chili condemn sāda shokda khalei chi law and order kashoina da COCOMI Farmer Wings na hānga. Otshot chiwui vang All Manipur United Club Organizations, AMUCO nala makhamayā phongshoka. Apam chili security kala law and order yangsangmiran authorities na otshot chi responsible sāda rot khamrat chiwui vang accountable sāra da AMUCO na hānga. Manipur li Central Force haida khaleiwui ot kashok makashoklila khangahān sāda state hili normalcy rāhaira da Ministry of Home Affairs na kahāngli AMUCO na makhamayā phongshoka. Federations of Civil Society Organizations, FOCS Manipur nala sorkarli kashoi phenda sorkarna ruichumnaobingli mangakmirarthura kaji hānga. Central Security Force leilala hikathā attacks hi ngashun ngahai shokta leida FOCS na security mapung phāda mayang kasangli makhamayā phongshoka. Competent Authority wui khamayā mazangla forest produce transport kasā mamayāmara da Ukhrul Forest Division Divisional Forest Officer na ziza khami shokhaira. Zingrot atam makachā, tara kaphong ngalei khamin, hikathā chungsangda khalei hi theilaga environmental concerns leida phaikar hi kakhuina chi. 2018 kum High Court of Manipur na ziza khami athishurda authority wui khamayā mazangla minor minerals kachui kakot mamayāmana. Authorized makasā stone quarrying, sand mining, river pollution hikathā hili state wui kong saikorali mamayāmana. Ain athishurda lease khamila license mazangla masāpaimana kaji High Court na ziza khami leiya. Kala Indian Forest Act 1929 eina Manipur Forest Rules 2021 azingli timber classes saikora, hill, earth and stone zangda mineral saikora forest produce sāda classify sai. Forest produce chi permit kala transit pass mazangla khuikashok transport kasā mamayāmana kaji hānga. Valid permit mazangla forest produce phungkazat gari kala akap akai saikora khuimihaora kala gari akhavāli prosecute sāra kaji hāngmathin haira. Valid permit supporting documents mazangla ainli matung makānda forest produce kakhui, kaphung kala khayorli sharuk makhuikhavai yarui saikorali hāngmathin haira. Forest frontline field staff bingla ngasharda forest areas entry exit point li random check sākhavai hānghaira. Hāngda khalei hili makashurbingli phatop kala fines parpaiya da hāngmathin haira. Ngarai kachā ziza khami hi Kamjong Forest Division nala mishoka. Aja Makha tarik 21 thang India na 11th International Day of Yoga, IDY, mayonkhavai ngarānhaira. Prime Minister Narendra Modi na thānda national event chi Visakhapatnam, Andhra Pradesh li khuikara. Main venue chili Common Yoga Protocol, CYP, kasāli mi lakh 3 zangra dalei. Angarān angei chili Union Ministers of State IC Ayush and Minister of State for Health and Family Welfare Prataprao Jadhav kala Andhra Pradesh Chief Minister N Chandrababu Naidu nala zangra. Prime Minister na thānda Common Yoga Protocol, CYP, kasā chili ngasoda India wui apam lakh 11li horzak kahai angarān angei khuikara da hānga. Yoga Sangam Initiative azingli mass demonstrations chi aja ngathor sāda yoga sessions li mi crore 2 shikha zangra kaji Ayush Ministry na pao mishoka. International Day of Yoga khamayon hili Andhra Pradesh sorkarna Guinness World Record attempt sādalei. Angarān angei chili sharuk kakhui mingchan kasābingli Andhra Pradesh sorkarna yoga certificates lakh 50 mishokra dalei. Meitei lui khavānao akhali nongmei kap kazi kala ngakap khangarokli Kuki shanao akha thisang kahai otshotwui thili Bishnupur eina Churachandpur district li tension leiluihaira. Khon kazā rot khamarat henmeipaishina kaji ningkakrik leihaira. Tarik 19 thang Bishnupur district Phubala wui Ningthoucham Biren kaho Meitei lui khavānao akha lui ot sāda khaleili zakmai makatheibingna nongmei kapta awui wui pāngtheili sāzihaowa chi. Attack kasā chiwui thili security force na Langjin Manpi, Heijanglok kala Phubala Western Belt li search operations vāya. Manipur Police chānpao athishurda operation kazat atamli security force li nongmei kapta athumnala ngakap kāya. Ngakap khangarok chili Churachandpur District Langjin Manpi Village Chief wui preiva Hoikholhingli kapzada thisanghaira. Investigation zatda khangayi case thāsanghaira kaji Manipur Police na hānga. Otshot hithāda ngaronda kashok hina district khaninili tension leingasakhaira. Bishnupur wui mibingna tarik 19 thang highway pamkhamlaga lui khavānaoli kakapbing chili tukhui khavai demand sāi. Lākhavak Hoikholhingli kapkathatli makhamayā chitheida Kuki kachungpam Churachandpur shong Indigenous Tribal Leaders Forum, ITLF na thānda aya complete shutdown sāya. ITLF na condemn sāda tribal mirinla territory ngākmi khavai Centre sorkar phaikar khuikhami demand sāya. Buffer zone li violations shokchingda lei kaji hāngda independent investigations demand sāhaira. Manipur State Commission for Scheduled Tribes, MSCST wui fund mataisangmi khavai Tribal Youth Council Manipur, TYCM, General Headquarters na pohaira. Maram hiwui vang Council china Manipur wui Chief Secretary kala Finance Department wui concerned authorities li achahon tarik 17 thang representation misanga. Manipur State Commission for Scheduled Tribes wui fund allocations chi lupā lakh 90wui eina crore 10 haimi khavai Council china poda lei. Manipur wui geographical areas 90% hi kaphung district na, tampak pam 10% mangmana, kala kaphung pamwui terrain kasak kahop leida developmental ot kasālila expense chungmei, logistical kasak chungmei samphanga kaji Council china hānga. Developmental expenditures khangachā eina apamwui kahak kala pāshungshi khamei athishurda chungmei papama kaji hāngsanga. Hill areas district apam tarākhali internet, newspapers, television kala social informations maleimana. Hikathā service hi kachunga district headquarters mangli samphangda, district headquarters wui eina tāda khalei apambingli chikathā basic information sources masamphangmana kajila Council china hānga. Tampak district li awareness maningakha seminar programs khuikakā paimeiya. Chikathā angarān angei kaphung district li khuikakā geographical areas hakkhamei la connectivity makhamathāwui vang sakmei haowa kajila hānga. Awareness seminar programs hikathā hi backward kala remote kaphung pamli government schemes, programs, tribal rights hikathā hi hāngchithei khavai atam chādala social informations khami darkar sāya. MSCST na thānda kasā hikathā ot ngarut hi tribal communities bingli empowered sākhavai darkar sāya. Chithāda commissions china ot mapung phāda sākhavai fund allocations matai khami darkar sāya da Council china hānga. Awareness kala sanitizations programs khuikakāli Manipur State Commission for Scheduled Tribes na khamataiya ot ngarut khuiya kha finance khangachapwui vang commissions china remote hill apamli vākashungli kasak leihaowa da TYCM na hānga. Ajakum state level Shirui Lily Festival li state government na lupā 6.30 crore shichin haira. Chithāda state level phanit kateilila zimiksho teomeikha lungli lupā 11 shichinna. Chili ngaheo yanglaga Manipur State Commission for Scheduled Tribes wui kumkhali lupā 90 lakhs mang eina manage sāda khaleina da Council china hānga. Fund allocation chi chiyākha ngateida leiakha Manipur kaphung tribal pamli kakhalat khalei development kathāda khuirāra khala da TYCM na khangahān sai. Kaphung kala tampak pam khaninili ngaraichāda mangā khavā leikahai tharan mang state hi kachangkhat reisang haksang haira chipaira. Chithāda sāda ngarai kachā hakkasang khuirā khavai kaphung pamli mathāmeida hotnā khami, mathāmei katom khami darkar sāya da Tribal Youth Council Manipur General Headquarters na kasat haira. Maram hi President's Rule marāranglakhala Council china Manipur sorkarli pohaira sāya, kha action khuikhami maleithuwa da Council china hānga. Manipur Sorkar Directorate of Information and Public Relations, DIPR na short film ngahān makhokmikida lei. Khararchan kahāng mangā eina social issues wui maramli awareness leikhavai kala kaphā khangachei khuirā khavai minute 2 eina tangdawui impactful short film semki kachina. Ngahān chiwui tuikui ngatateida lei, themes bing chi khareli My City, My Responsibility, Be a Responsible Citizen, Act for Your Community chiwui khanaowa submission marang tarik 15. Theme kakhane Say No to Single Use Plastic, Protect Nature, Choose Sustainability hiwui khanaowa submissions marang tarik 30. Theme kakathuma E-Challan Awareness, Follow Traffic Rules, Go Digital hiwui khanaowa submission Phei tarik 18. Theme khamateli Unity in Diversity, Together We Stand Strong hiwui khanaowa submissions Phei tarik 4 thang. Kala theme kaphangā Support, Don't Punish, Ethical Care for Drug Recovery chiwui khanaowa submissions Phei tarik 18 na. Ngahān chili mikasang chi kachichāna semkakhui kachichāwui ningchuk ngasāphalungra. Mi kateiwui makhuipaimara. Terms and condition wui vang dipr.mn.government.in li yanglu. Maningakha ngathor pung 11 eina ngashun pung 3 wui lungli 7005581813 li call la WhatsApp sāpaira. Ngahān chi zangkhangai saikorana zangpai. Chiwui form DIPR Head Office, Nityaipat Chuthek, Airport Road, opposite BJP Office, Imphal West li khuipaira. Entry forms chi DIPR website einala khuipai. Participants akhana teams khanili zangpai. Teams avavu Samant first prize lupā 50,000, second prize 30,000, third prize 20 kala consolation prize khanili thing phangā rip mira. Molham Molhang area li zatung zatvā masāla leisā khavai GPRN WTR na chishat haira. Central Administrative Officer Wung Tangkhul Region wui zizikhami chānpao athishurda, VR wui security ot mangā khui khavai leihaoda aja 20 tarik 21 eina haophoklaga order kathar mashokranglakha eina tangda Molham Molhang area li khipānakha zatung zatvā kala ot kasā masāpailākmara jihaira. Kalikhada mapan kapai masā kapai khalei tharan Phungtha Brigadier Commander eina WTR Kasom Outpost Commander wui khamayā khuiphalungra da hāngmatin haira. Hili matung makānda sālaga kala kashi shokhai sālala kachichāwui kashimān ngasāra da Wung Tangkhul Region GPRN na chishat haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Naga ngaleili Indo-Myanmar leiret ngavei kaphin thakta kham khavai kala Free Movement Regime sailuishit khavai TKS na Prime Minister Modi li kapisang haira. Lui khavānaoli nongmei kakap kala Kuki shanao thisang kahai otshot hui thili Bishnupur eina Churachandpur District li tension leihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.